Bonswar zot tou. Zordi nou pe koumans enn ti seri ki apel Excellence in Studies, prezante par Jeff. Dakor? Ale wi. Donk, le bi de sa ti seri la, se premierman pou montre sak zelev, sakenn de nou la, bann frer e ser an Kris, bann prinsip biblik e bann kiksoz ki nou kapav aplike dan nou lavi, bann kiksoz ki momem mo'nn aplike dan mo lavi pou ki nou kapav et exelan dan nou bann etid. Kouma nou fer pou nou et exelan? Premierman, nou koumanse. Se kwa lexelans? Labib dir nou dan Deteronom 28, verse 13. Ena enn promes ki li dir nou. Se, "L'Éternel fera de toi la tête et jamais la queue." Apre, li dir ki, "Tu seras toujours en haut, mais jamais en bas." Apre, li kontigne, li dir, "Tu seras toujours en haut et tu ne seras jamais en bas lorsque tu observeras, lorsque tu obéiras, sorry, au commandement de l'Éternel ton Dieu que je te prescris aujourd'hui, lorsque tu les observeras et les mettras en pratique." Dakor? Donk, lexelans, se enn state kot nou latet e non lake, e lao e non anba. E se enn promes de Leternel. Se enn zafer ki Die limem, li'nn dir. Me li ena serten kondision ek li ki nou pou vinn lor la pli tar. Dakor? Li ena kondision. Parey kouma tou promes de Die, ena kondision ki akonpagn li. Ale, se kwa lexelans? Lexelans, enn erer ki souvan nou fer, se ki ena dimoun ki dir ki akoz mo pe perform, let's say, dan lekol, mo pe gagn dan le 50, mo pa kapav exelan. Akoz mo pe gagn dan le 45, mo pa kapav et exelan. Non, se enn fos konsepsion. Ena enn diferans ant lexelans e perfeksion. Perfeksion, se leta kot to pe perform dan to 100%. To pe always reach to 100%. La to perfect. Lexelans, par kont, se sa kot mo ti 45 e mo pe apros avek sa 100%. Lexelans, se sa path la. Kan mo pe mars dan lexelans, vedir ki toultan mo pe ogmante. Toultan mo pe go up. Se sa, mars dan lexelans. To kapav ena enn rezilta ki to pe fail a 30. Me sela pa anpes twa et exelan. Petet ki sa trimes la, to pe dir, "Be, mo'nn fail, mo pa pou kapav fer plis ki sa." Non. Lexelans, se mo pou push lao mo limit. Lexelans, se nou pou briz sa limit la. Enn predikasion enn fwa, laser Noelette ki ti pe fer sa. Sa li'nn mark mwa dan mo zenes e sa li'nn servi mwa boukou dan mo letid. seki dan lexselans, to pa kapav get to limit. Si to fokis lor to limit, tou to fokis lor to limit, to fini blok tomem la twa. Zame enn dimoun li kapav perform dan lexselans si li pe met so target dan so limit. Si to kone pou twa ariv a 50, li fasil, to pa kapav pe target 50. Li parey kouma enn atlet. Si enn atlet li kapav galoup enn 100 met, dan, let's say, li pa tro bon la, dan 11 segonn. Enn atlet olinpik ki pa bon ditou, li pe perform dan 11 segonn. Dakor? La nou pe get lontan la, hein. E mo pa tro bon ladan. Li pe perform dan 11 segonn. Si toultan li pe perform, li pe dir, "We, pourvi mo pe gagn dan 11 segonn, mo korek." Sa atlet la, zame so nom pou marke dan listwar li. Kifer? Parski li pe viz seki li kapav. Se pa koumsa ki nou briz bann limit. Se pa koumsa ki nou pou depas bann limit ki'nn inpoze lor nou lavi. Kouma nou pou depas sa bann limit la? Se kan nou fixe, si nou limit li isi, nou bizin pe viz isi. Nou bizin pas ladan. Briz sa. Nou target zame, li bizin zame et seki nou kapav. Kouma to pou kapav dir Bondie inn fer twa gras si to pe fer enn zafer ki to kapav? Si to pe viz enn kiksoz ki to kapav, kouma to kapav dir Bondie finn fer twa gras? Mintnan ki nou inn kone se kwa lexselans, kouma nou fer pou nou fer sir ki nou pe perform dan lexselans? Premie dimoun, nou bizin et accountable a noumem. Boukou fwa, erer ki dimoun fer, se zot set zot goal. Parfwa, wi, zot pou dir zot pou fer li lao zot limit. Li pou la. Me selman, dan zot lame, zot pou ena enn ti gom. A sak fwa ki zot pe apros sa limit la, zot gagn premie difikilte. Zot bes sennla la enn tigit pli ba. Nepli sennla la, inn desann anba. Sa so limit. Sa so goal inisial. Ler li fini pas sennla la, enn lot ti eprev lao isi, li rebes so limit ankor. Ziska pwin kot li pou trouve alafin, tousala, li pou inn vinn either so limit ki li ti kapav zwenn, samem tou li pou pe vize alafin, ouswa, mem parfwa, seki malerezman arive, zot inn desann anba zot limit. Sa se kan nou pe baz nou lor nou prop lafors. A sak eprev, nou pe bes nou target. Se enn de bann erer ki boukou dimoun inn fer. Sa se enn lot prinsip kan to pe set bann goal e ki to anvi viv dan lexselans. Nou bizin konn set nou goal. Premierman, li bizin, si to pe kont lor lagras de Die, li bizin lao to limit. Lao to limit personel. Lao seki to panse to kapav fer. Se la ki to pou pous twa. Se sa ki pou drive twa. Kan to pe set to goal, kone kifer to pe fer li. Kifer to pe fer sa. Ki zafer ki to anvi dan lavi? Ki kiksoz to anvi arive dan to lavi? E ler to pe set to goal, kone ki set goal, se enn zafer ki nou bizin fer. Si to anvi enn kiksoz arive, to bizin ena enn vizion. To bizin kone kot to pe ale. Akoz samem ki inportan ki to ekrir li. Se koumsa ki to gard twa accountable. Ekrir li lizibleman dan enn plas kot to trouve toulezour. Li bizin dan enn plas kot to trouve toulezour. Se sa ki pou rapel twa sak zour. Sa zour kot to gagn enn ti pares la, to pou get lor to, meton lor to mir, swa lor to lili, swa lor plafon to lili ler to leve. Swa ler to pe dir, "E, mo met enn poz sa revizion la, mo'nn fatige la, mwa." Ler to poz to latet lor sa lili la, ler to get lao, to trouv sa bi la, to pou dir, "Eski vremem vo lapenn mo al dormi la?" Si to kone kifer to pe fer li, zame to pou at rest, tan ki to pa santi ki to pe apros twa. Tan ki to pa santi ki to travay dozordwi li'nn et exelan. Lexelans se enn zafer ki anpes twa dormi. Enn zafer ki fatig twa, me li fatig twa pozitivman. Kan to ena enn vizion, kan to ena enn vizion, enn kiksoz ki fix dan to latet, ki to anvi arive, enn zafer ki lao twa, li pou pous twa toultan, li. Li pou pous twa. Li pou pous twa lao. Zame to pou et satisfe. Si to abitie gagn 45 dan to papie angle, to'nn met to target pou to gagn 60 sa trimes la. Ler to gagn 40, ler to gagn 55, to pou kontan, wi. To pou extra zwaye. Me to pou kone ki sa, se pa to goal. Se isi to goal. To pou toultan ena sa lanvi pou push forward. Nou bizin ariv sa 60 la. Petet pa sa premie kou la, to'nn gagn 55, me to pa pou dakor ek sa 55 la. To pou kontan to 55, to pou rann gras Bondie pou to 55, me to pou kontigne pouse. Se sa bann issue ki boukou dimoun gagne ler zot set zot limit tro ba. Zot get satisfied. Mo pa pe dir satisfied as nou pa kontan kan nou pe progrese, me nou pankor zwenn nou goal, me ki nou kontan, me nou bizin al pli lwin. To santi sa drive ki dir twa, sa 55 la, extra bon, me to kapav fer mie. To ena pou fer mie. Donk, nou aret sa la pou zordi. Demin nou pou kontigne avek mem tem, vedir lexelans. Demin nou pou kontigne avek God first. Sa verse dan Deteronom 28, 13 la, sa verse la, li pa fini par to pou latet e zame lake. Li kontigne avek kan to obeir Bondie. Donk sa se enn lakle pou nou viv dan lexelans. Donk nou sum up pou zordi. Lexelans. Donk, lexelans, se le dezir de Dieu pou twa. To inn apele pou viv kom latet e non lake. To inn apele pou et lao e non anba. Die finn apel twa pou bann gran kiksoz. Napa negliz seki Die finn met dan twa. Si to pe viz enn kiksoz ki dan to limit, ouswa ki anba to limit, to pe negliz lagras de Die. To pa pe kont lor lagras de Die. E Die finn apel twa pou kont lor so lagras. Sa sot limit la, sa lafors pou fer sa travay pou sot to limit la, se pa par twa. Sa bout la, se le travay de Die. Me li pou bizin twa pou fer sa travay ki ena anba la. To bizin fer to par e les Die fer pou li. Si to pa fer to par, Die pa pou kapav fer seki bizin pou azout lor la. Lexelans, se le dezir de Die pou twa. Donk zordi, to ti travay pratik pou zordi se reflesi lor ki to limit ete dan to lekol. Mo pe dir twa, get zis ki maximum ki to kapav fer par tomem. E set to goal zordi. Set li an ekri. Set to goal an ekri. Kol li enn plas ki to pou trouv li toulezour. Enn plas kot to pa kapav leve, to pa kapav al dormi san ki to trouv sa goal la. Ekrir li zordi mem. Ke se swa le goal ki to ena pou sa trimes la, ou sa lane la, oubien si to pe fer HSC, to HSC, si to pe fer to SC, to SC. Si to dan lower, met to goal pou to upper depi aster, to HSC depi aster. Si to dan Form 4, met to goal pou Form 5 depi aster. To dan Form 3, met to goal pou NCE depi aster. Met li an ekri, met li enn plas kot to trouve. Afin ki kan to priye, toultan to rapel pou priye lor la. Toultan kan to pe revize, to rapel kifer to pe fer li. Kan to leve gramatin, to kone kifer to pe al lekol. Kan to al dormi, ler to get sa, to pou dir, eski mo'nn fini fer tou seki bizin pou mo ariv a sa zordi? Se enn zafer ki pou fatig twa. Li pou fatig to latet. E to pa pou satisfied tank to pa'nn ariv a seki to anvi arive. Pa et dakor a lamediokrite. Lamediokrite, se pa de Die. Lamediokrite, se pa enn kantite pwin. 60, se pa mediok. 50, se pa mediok. Seki e mediok, se kan nou pa pe pous lao nou limit. Seki e mediok, se kan nou et satisfied avek limit ki lom inn inpoze lor nou, limit ki lemond inn inpoze lor nou. Se la ki nou mediok. Se kan nou pa pe depas nou limit. Kan nou pa pe fer plis ki seki nou kapav fer. Sa plis la, se pa de twa, se de Die. Ki Bondie li beni zot ankor. Medit lor la e medit lor laparol de Die. A demin.